Ustaz Muhibbullah, tafadhal. Alhamdulillah, saat ini juga hadir di tengah-tengah kita akhi, ya, Kakak Al-Fagir dari Jeddah. Beliau yang mengumpulkan kalamnya Habib Abdul Qadir bin Ahmad, Syarah Yaqutun Nafis, kemudian kalam Habib Ahmad banyak sekali catatannya, yaitu Habib Muhammad bin Abdul Qadir bin Husain As-Segaf. Mudah-mudahan Allah berikan panjang umur, sehat walafiat. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم. Hormati dhân kaulâ, pangabâcaan kaulâ rèng sè neggu' mik kaulâ samangkèn. Para hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, ampon bânnya' nasehat, taujihat, irsyadat, petunjuk-petunjuk daripada habaib kita. Bagaimana para guru kita mengajarkan tentang etika, adab, sopan santun, tata krama, karena ilmu tidak dapat diukur, tidak dapat dilihat, akan tetapi buah daripada ilmu adalah akhlak, adab, etika atau tata krama. Kalau seumpamanya orang yang hidup ini kita tidak menemukan sebagai panutan, suri tauladan, maka kita mencari seseorang yang telah mati. Mon sè odi' ta' kennèng tèro, jhâ' tèro. Nèro sè tè-matè bhâi la. Sebagaimana manaqib Sahibul Haul, Al-Imam Al-Habib An-Nasik Alawi bin Segaf As-Segaf. Kadhi pon ponapa tata kramana? Kadhi pon ponapa akhlakka, tawadhu'en, lomanna, lambâ'en, sederhanana? Nèka lerres ponapa sè èdhâbuwâghi dhinèng Al-Imam Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, beliau mengatakan, "Man arada an yastanna, falyastanna biman qad mat. Idzil ahya'u la tu'manu alaihimul fitnah." Man arada an yastanna, barang siapa yang menginginkan suri tauladan, mengikuti seseorang, jhâ' sakabbhiyânna orèng toro', tako' ta' teppa'. Apa polè sè toro' orèng ta' bhendher. Maaf, ghâllu non sèbu, mon kulâ sampèyan hanya satu permasalahan kita. Hanya satu kesalahan kita di kaum muslimin. Bagaimana kita ini dalam keadaan yang hancur sekarang. Akhlak, budi pekerti, moral, dan lain sebagainya. Bagaimana pecandu ganja, narkoba, perzinahan terang-terangan. Hanya satu kesalahan, kita salah menjadikan panutan. Kita salah menjadikan seseorang sebagai idola. Man arada an yastanna, barang siapa yang mengharapkan idola, panutan, sebagai sè ètoro' abunte' dhunnya akhèrat, falyastanna bima qad mat, maka ikuti orang yang telah mati. Idzil ahya'u la tu'manu alaihimul fitnah. Karena sesungguhnya mereka yang hidup ghi' aghel-oghel, ghi' abâ-obâ. Kan mon kaulâ sampèyan coma nyarè ridhona manossa, ridhon nas la tudrak, ghayatun la tudrak. Ridhona manossa nè ta' mungkin akan sia-sia akan kita capai. Semakin cocok, lagghu' ta' cocok. Abâ-obâ, ghi' kennèng fitnah, ghi' kennèng ècapo', ghi' maso' angèn, Pak. Tapè manabi kaulâ panjhennengngan atoro' bunte', noro' ittiba' dâ' ka Shahibul Haul. Walaupun ta' persis, ma la yudraku kulluh, la yutraku kulluh. Sesuatu sè ta' kennèng kala' kabbhi, jhâ' buwâng kabbhi, kita ambil semampu kita. Kita jadikan sebagai panutan kita. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, teringat Al-Imam Al-Ghazali dalam Ihya beliau mengatakan, pentingnya kita mencari seseorang, pentingnya kita mencari suri tauladan, pentingnya kita memilah dan memilih kepada siapa kita akan berteman. "Man jalasa syakhsan sarat sifatuhu min haitsu la yadri sya'a am aba." Barang siapa yang duduk dan kumpul dengan orang lain, mau tidak mau, sadar ataupun tidak sadar, maka orang tadi itu harus menerima sifatnya orang yang kita temani. Sampèyan toju' bi' orèng-orèng sè ahli maksiat, wal iyadzu billah, mungkin lambat laun akan tertarik dengan kisah-kisahna, dengan cerita-ceritana. Toju' bi' bâgiyân, maaf, politik, politikus. Politikus, bâgiyân ghi kus-tikus nèka ponan. Toju' bi' bâgiyân nèka, maka omongannya ghi politik terus, menghujat, menggunjing, mencaci, memaki, dan lain sebagainya. Toju' bi' sarè ghu sampèyan, toju' bân para ulama, para habaib, para kiai, para asatid, maka mau tidak mau, sadar ataupun tidak sadar, kita pasti akan meniru sifat yang kita jadikan sebagai teman duduk. Sya'a am aba, mau tidak mau, sadar ataupun tidak sadar. Mon sampèyan ta' parcajâ, Pak. Buyar teko majelis niki, lè' sampèyan nggak parcajâ, nè' konco niki pengaruhnya gede. Ndak usah ngomong aku koncoè fulan bin fulan. Koncoan niki ndak harus sezaman. Koncoan niki ndak harus lungguh bareng. Kula mbi' sampèyan niki ndak tao ketemu kali Al Habib Alawi bin Segaf Assegaf Sahibul Haul. Apa mungkin kita akan berteman, akan duduk bersama dengan beliau, sementara alamnya sudah berbeda? Maka bisa kita jadikan teman duduk, kita jadikan sebagai panutan, walaupun beda alam. Imam Ghazali sè adhâbu, lè' sampèyan ndak parcajâ, lè' bahwa wong koncoan niki akè manfaatè, saged bisa merubah keadaan. Sampèyan dello', buyarè teko majelis pengajian niki, nggolè wong gendheng sampèyan. Ojo ngomong, meneng tok. Lungguh di pinggir wong sing ndak patè epleng, ta' patè bârâs nèka lho. Sè sutris nè. Toju' è pinggir sampèyan. Can orèng, ghilâ anyaran rèya. Polana toju' bi' orèng ghilâ. Toju' bi' orèng mènnya', juwâl mènnya' ro'om, jhâ' mellè sampèyan, toju' tok. Pokolla abhândhâ kam hadza, kam hadza, kam hadza, ro'om kèya, Pak. Barokana apolong bi' orèng mènnya', juwâl mènnya' ro'om. Sarat sifatuhu min haitsu la yadri sya'a am aba. Duduk dengan siapa kita, kita akan berubah. Maaf, kaulâ nuwun sèbu, Al-Faqir Muhibbullah. Apakèyan nga' nèka todus sampun, Pak. Merasa malu. Merasa sedih. Cè' tako'na sampun kèng terro nèrowa para habaib, para ulama, para kiai. Lumayan bânnya' rèng asalaman, Pak. Èsangghu kiai. Alhamdulillah. Barokana ro-nèro, barokana serrèng toju', alèngghi, alèngghi, alèngghi. Maka toju', mon sè odi' ta' kennèng kapolong toju', jhâ' polong mèrèng sè odi'. Nè' sing urip dâ' iso ghâbây konco, ojo' konco mon urip. Koncowan wing sing dâ' ono umurra. Kersanè aman kaulâ lan panjhennengngan. Ngoten ngghi. Mangkana hadirin ingkang sangat kaulâ hormati, niki sangat penting. Keranten pun akhlak. Yo' nopo ana'-ana'è wong Islam saèki nang wong tuwaè, nang ghurunè berubah kabeh. Mungkin pertama saking pakaian ingkang berubah. Krana koncoè, koncowan wong sing koyo ngoten, pakaianè berubah, potonganè berubah, rambutè berubah. Pertama, cuma pakaian, potongan, suwe-suwe akhlakè berubah. Bila perlu, agamanè berubah, lè' perlu, pangèranè berubah. Krana wong niki ndak kabeh, ndak moro langsung, "Kullu syai'in mabda'uha minan nazar, kamu'dhamin nar min mustasghari syarar." Segala sesuatu akan bermula dari pandangan. Manakala kita biasa memandang orang yang saleh, memandang orang-orang yang baik, memandang atqiya, sulaha, hayyan wa maita, baik yang masih hidup atau yang telah meninggal dunia, maka lambat laun hati kita akan tersentuh. Biasa ndelok sebagaimana kebakaran yang tidak langsung menjadi besar, api akan membesar. Tetapi dari puntung roko' atau dari sesuatu yang kecil, dari korè' api sè èangghep sampèyan remeh, tapi menyebabkan kebakaran yang sangat luas. Ah, sapanèka jhughân orèng akanca bisa berubah. Sè èkatako' mon pakè'na berubah, tako' akhlakka sè berubah. Mon akhlakka berubah, tako' aghâmana berubah. Ghi pertama cuma hanya sekedar mungkin gaya-gayaan, mungkin tren masa kini, hanya sekedar pakaian, hanya sekedar pakaian, hanya sekedar potongan. Oh, bu'un sè kanan tèpès, sè kacèr tèpès, tengnga nga' calathong ro bâdâ, Pak. La apa dâ' iyâ Al Habib Alawi bin Segaf Assegaf pakè'na, potongna kan ta' kèra. Maka mon sè odi' ta' kennèng tèro, jhâ' tèro. "Man arada an yastanna, falyastanna bima qad mat." Nèka dhâbuna Al-Imam Abdullah bin Mas'ud, barang siapa yang